Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Indra. Di sini saya akan melakukan pengujian untuk modul telolet pesanan dari Cilacap. Ya, ini ada 3 model suara. Yang tadi ini dari Surabaya. Ini pemasangan sama ya, mudah. Merahnya ke positif, hitamnya ke negatif. Terus 2 kabel ke tuak. Begitu aja. Simple, tidak banyak kabel ya. Jadi ini nggak usah pakai angin, ini yang elektronik ya. Caranya mudah, ini tinggal nyalain on, diatur volumenya. Ini klaksonnya, ini kereta api. Yang kedua ini Amerika. Ini nomor 3 koboi ya, klakson koboi. Ada klakson Dixie apa. Tiga-tiganya bisa jalan semua. Asik ya. Ini volumenya besar ya, minggir semua berapa kereta api. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Bisa diorder silahkan di 0878 0410 6656. Berbagai macam suara insya Allah bisa saya support, saya usahakan. Dari suara hewan, suara telolet, klakson-klakson aneh-aneh juga bisa. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Oke.